Цӕгат Ирыстоны Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады зынгхуыссынгӕнджытӕ ӕмӕ ирвӕзынгӕнджытӕ Дзӕуджыхъӕуы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕн сарӕзтой экскурси. Алкӕмӕн дӕр фадат уыд, зынгсирвӕзтыты ныхмӕ чи тох кӕны, уыдоны дӕсныйады сусӕгдзинӕдтимӕ базонгӕ уӕвын. Дзӕуджыхъӕуы зынгхуыссынгӕнӕн дыккӕгӕм хайады сӕргълӕууӕг Кучиты Тимур бӕстонӕй радзырдта йе мкусджыты боны фӕтк куыд ацӕуы ӕмӕ фӕнысан кодта, ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры зынгсирвӕзты ныхмӕ цавӕр мадзӕлттӕ фӕаразынц, уый дӕр. Ирвӕзынгӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм фембӕлдтытӕ сты ахсджиаг ӕмӕ сӕм вӕййынц арӕх. Арӕх нӕм вӕййынц студенттӕ, скъоладзаутӕ, ӕрбацӕуынц ӕмӕ сын машинӕтӕ равдисӕм, нӕ хуыссынгӕнӕн инструмент, цӕмӕй кусӕм авариты, пожарты. Бамбарын сын, фӕрсгӕ дӕр нӕ тынг фӕкӕнынц, уый куыд кусы, ай куыд кусы, уый цӕмӕ хъӕуы. Алцыдӕр сын бамбарын кӕнӕм, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Фӕцӕуы сӕ зӕрдӕмӕ, машинӕ дӕр сын ратӕрӕм, развертываем, ну ахӕм куыд фӕкусӕм, уый сын равдисӕм. Зынгхуыссынгӕнгӕйӕ специалисттӕ цавӕр кусӕнгӕрзтӕй пайда фӕкӕнынц ӕмӕ сӕ дӕсныйады цы сусӕгдзинӕдтӕ ис, уый студенттӕн равдисын уыд Дзӕуджыхъӕуы фӕсивӕды социализацион центры кусджыты хъӕппӕрис. Фӕсивӕды социализацион центр ӕмгуыст кӕны ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрадимӕ. Сӕйраг нысан у фӕсивӕды ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕнын ӕмӕ сын равдисын, зынгивӕрзт рӕстӕг цавӕр мадзӕлттӕй пайда кӕнын хъӕуы, уый.